Kembali lagi di channel Devan Redava. Jadi di video kali ini saya akan tunjukin kandang saya ya. Jadi banyak banget yang request tentang bang berapa ukuran kandang abang ya. Jadi saya akan tunjukin kandang saya ya, ukurannya berapa. Nanti saya kasih tahu semuanya. Kita udah ada di belah kandang, kita langsung saja menuju ke kandang ya teman-teman ya. Jadi saya akan jemur dulu merpati saya ya teman-teman ya. Saya akan jemur dulu merpati saya biar sehat. Teman-teman, burungnya udah dijemur, kita langsung saja masuk kandang. Oke, kita langsung saja ke kandang. Nah, ini kandang saya yang waktu itu dibuat ya. Jadi ini ukurannya, lebarnya ke sini 50 cm teman-teman ya. Jadi saya buat kecil seperti ini 50 cm, cuman ke belakangnya itu 60, tingginya 60 teman-teman. Jadi biar merpati bisa kawin ya. Sebenarnya ini terlalu kecil, cuman karena posisi kandang saya itu kurang besar, jadi saya buat seperti ini ya. Jadi ukuran segini ini kalau misalnya teman-teman tempatnya itu sempit, bisa dibuat kandang ukuran seperti ini nih. Ini termasuknya ini udah ideal ya teman-teman ya. Jadi ringkas, ibarat rumah itu minimalis ya teman-teman ya, kecil tapi bagus. Nah, dari kandang terus bagian dalamnya ya teman-teman bisa lihat bagian dalamnya. Kita buka dulu ya, ini agak susah soalnya banyak minuman punya pada tumpah kan. Nah, ini bagian dalamnya, ini tongnya lagi agak kotor ya, soalnya belum dibersihin. Nah, ini tongnya ukurannya ke sini 30 ya, 30 ke sininya 25 ya teman-teman ya, 30 cm lebarnya, panjangnya 25, ke sininya 20 ya teman-teman, tingginya 20. Jadi kandangnya bisa dicopot, jadi copot seperti ini. Jadi kalau pas bersihin, misalnya ini kan kotor misalnya ya, ini kan kotor belum dijemur, nanti kita bisa dijemur, bisa dibersihin gampang teman-teman. Ini soalnya belum sempat bersihin teman-teman, jadi bisa dipasang lagi seperti ini. Terus bagian dalamnya teman-teman bisa lihat ya, bisa dicopot seperti ini, teman-teman bisa lihat ke dalam. Jadi kita buat seperti ini biar gampang dibersihin, bisa dicopot-copot, ini juga bisa dicopot seperti ini. Jadi nyatu sama kandang bawah, cuman diseket sama tempat yang untuk pembawaan kotoran teman-teman. Nah, ini bisa dipasang lagi seperti ini. Terus kita masukin tongnya ya. Jadi untuk teman-teman yang kemarin tanya bang ukuran kandang merpati bagusnya berapa ya, sebenarnya sih tergantung selera ya teman-teman ya. Tapi kebanyakan kandang itu menyesuaikan tempatnya teman-teman. Misalnya tempatnya kandangnya luas, bisa dibikin gede seperti ini teman-teman ya. Jadi seperti ini kebanyakan orang sih biasanya kalau tim-tim ya udah gede-gedean ya,
kandangnya ini lebarnya kira-kira segini nih kebanyakan ya. Jadi kesininya 70, 60, kesananya 80 teman-teman ya. Jadi lebar 60, panjangnya 80, tingginya 70 teman-teman. Nah ini kandang yang saya beli ya. Kandang saya beli 1.200.000 ya teman-teman ya. 1.200.000, tapi belum termasuk petinya, belum termasuk ini ya teman-teman ya, tong, belum termasuk tong. Ini saya bikin sendiri ya teman-teman ya. Saya bikin sendiri sama blabag teman-teman ya. Saya bikin sendiri seperti ini ya. Jadi ini ukurannya beda-beda kalau tong, tergantung selera. Yang penting dua merpati itu bisa masuk teman-teman ya, bisa masuk, bisa muter di dalam kotak ini. Saat bekur bisa teman-teman, merpatinya bisa muter-muter di sini ya. Jadi nggak terlalu sempit juga. Ini tongnya. Ini modelnya sama ya, modelnya sama kayak hampir sama, mirip sama kandang yang seperti ini, cuman ini gede, ini versi kecilnya teman-teman. Nah kalau teman-teman itu misalnya belum punya uang buat beli kandang seperti ini juga bisa ya teman-teman ya. Yang penting ke atasnya lebarnya juga agak gede ya teman-teman ya. Misalnya kalau teman-teman belum ada uang buat beli kandang yang seperti ini atau bikin kandang yang seperti ini, kandang seperti ini belum bisa, teman-teman bisa pakai kandang kotak yang seperti ini ya. Yang penting itu tinggi sama lebarnya udah gede biar merpati juga bisa kawin di dalam kandang teman-teman. Kalian dulu. Terus, nah sebelum saya punya kandang seperti ini ya, sebelum saya belum punya duit, belum bisa beli kandang seperti ini, saya juga pakai kandang pertama. Ini kandang paling pertama ya, kandang paling pertama saya masih main merpati rumahan, saya pakai kandang seperti ini ya. Jadi saya gantung di samping rumah pakai kandang seperti ini ya. Jadi kandang seperti ini pun kalau teman-teman misalnya belum bisa beli atau belum bisa bikin ini, bikin yang sederhana juga bisa ya teman-teman ya. Jadi ini kandang yang sebelah sini juga udah nggak kepake teman-teman. Kandang yang sebelah sini itu udah kepake, soalnya teman-teman bisa lihat sendiri ke sini, gede banget ya, ruangannya terlalu gede. Jadi cuman muat untuk 4 pasang teman-teman, cuman muat untuk 4 pasang. Ini bikinnya juga asal-asalan, waktu itu belum ada alatnya ya, alatnya masih kurang. Jadi karena merpatinya nggak kebagian kandang, saya bikin sebisa mungkin jadi hari itu juga gitu teman-teman. Jadi hasilnya kurang memuaskan. Nah ini burung merpati yang baru juga udah masuk ya. Jadi teman-teman bisa lihat, ini burung merpati yang baru ya, udah masuk ke tong. Teman-teman bisa lihat tuh, ini tong kecil seperti ini masih muat untuk muter-muter ya. Jadi nggak perlu tong yang gede-gede, justru bagusan tong yang kecil seperti ini biar merpatinya itu lebih hangat di dalam tongnya teman-teman. Nah ini yang satu lagi ya, tuh teman-teman bisa lihat, ini blok merahnya dari kandang juga. Yang ini tadi lepas, cuman alhamdulillah udah masuk kandang, ternyata udah hafal kandang teman-teman ya. Padahal baru 2 hari di sini udah hafal kandang. Jadi tadi saya kira itu mau hilang teman-teman. Nah oke teman-teman, cukup sampai di sini video kali ini ya. Semoga teman-teman yang request tanya-tanya seputar kandang ukurannya berapa itu sudah saya bikinin videonya. Jadi semoga membantu teman-teman yang tanya soal kandang burung merpati ya. Oke, sampai jumpa di video saya selanjutnya. Jangan lupa di like, subscribe, dan jangan lupa di share ke teman-teman yang lain biar teman-teman yang lain ikut tahu seperti apa kandang saya dan ukurannya berapa ya. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Bye.
Yeah.